Prevene violénsia kontra feto kontinua sai prioridade governu ho parseiru sira liuhusi programa Nabilan. Governu Timor-Leste liuhusi servisu interministeriál ho parseiru sira kontinua fó prioridade ba prevensaun ba violénsia hasoru feto no labarik iha Timor-Leste. Tanba ne'e governu liuhusi Sekretaria Estadu Igualdade no Inkluzaun, Ministériu Justisa no Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, hamutuk ho parseiru sira, lansa tan programa Nabilan ba faze dahaat no aprezenta rezultadu atividade ne'ebé atinje ona durante fó advokasia no asisténsia ba feto no labarik sira iha faze datoluk nian. Iha lansamentu programa Nabilan faze dahaat ne'e, xefe ekipa programa Nabilan informa, programa Nabilan servisu hamutuk ho governu no parseiru hodi fó apoiu, asisténsia, advokasia ba feto no labarik sira ne'ebé hetan violasaun. Iha eventu ida-ne'e, ita la'ós de'it lansa faze haat, maibé mós hatudu atinjimentu, atividade no atinjimentu sira husi faze três. Ne'ebé programa Nabilan halo hamutuk ho governu, MSSI no mós SEI no Ministériu Justisa, no mós ho parseiru sosiedade sivíl sira atu bele iha resposta ba vítima sobrevivente sira, ne'ebé mak sei ajuda sira, no mós iha parte prevensaun ninian atu bele prevene violénsia kontra feto no labarik. Iha lansamentu programa Nabilan faze dahaat ne'e, Vise-Ministra Finansas hateten, aprende husi programa Nabilan sira antes ne'e, hodi hametin kompromisu ba prevensaun violasaun kontra feto no labarik. Governante ne'e mós esplika lansamentu programa faze dahaat nian sai hanesan símbolu ba kontinuidade, nune'e governu Timor-Leste no Austrália hamutuk apoia programa ne'e hodi halo prevensaun no kombate violasaun hasoru feto no labarik. Lansamentu faze dahaat mós sai hanesan símbolu ida husi kontinuidade no konsolidasaun kooperasaun estratéjiku entre Governu Timor-Leste no Governu Austrália, liuhusi apoiu ba esforsu nasionál atu prevene no kombate violénsia hasoru feto no labarik sira iha Timor-Leste. Nune'e mós enkarregadu Embaixada Austrália iha Timor-Leste komprometidu Governu Austrália kontinua apoiu programa Nabilan hodi kombate violénsia hasoru feto no labarik sira iha Timor-Leste. Liuhusi implementasaun Planu Asaun Nasionál ba Violénsia Bazeia ba Jéneru, governu lidera ba reforsa padraun servisu sira no kampiaun ba esforsu atu hadi'a prevensaun, protesaun no asesu ba justisa. Ha'u hakarak rekoñese esforsu ne'ebé kontinua husi Sekretáriu Estadu ba Igualdade no Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, tanba sira-nia papél importante iha haforsa responde nasionál ba violénsia hasoru feto no labarik. Atinjimentu ida ne'ebé deskobre husi faze datoluk maka mudansa sustentável bele akontese de'it bainhira governu, sosiedade sivíl, komunidade no parseiru dezenvolvimentu sira servisu hamutuk. Programa Nabilan faze dahuluk implementa iha tinan 2018 to'o tinan 2020, ne'ebé foka ba estabelesimentu violénsia bazeia ba jéneru, faze daruak iha tinan 2021 to'o tinan 2023, foka liu ba fortalesimentu sistema referál no prevensaun iha komunidade, no faze datoluk husi tinan 2024 to'o tinan 2026 fulan Agostu ne'e, foka liu ba sustentabilidade no advokasia polítika. Dilma Suzeti, GMN.